हम हैं Arakan Rohingya Salvation Army, आज़ादी की है हमारी ये कहानी। Assalamu alaikum warahmatullah. Acá gorí bála asón. Asóle añára WhatsApp group ot hotá no hoi. Rohingya bái ókkol tará muhábbot gorí kissú WhatsApp group or mazé añáre join gorí raké. Onorar hóbor hóbor fúni gom lage. Añí 2017 óite foijjonto Rohingyar onek kissú dekkí nizor sóge. Rohingya kempot haz goijjí, giyí aiccí dekkí, añára eçe sosori goijjí. Zeddúr deiklam Rohingya ólor bái ól, tuáñra zehetu mozlumor cíkar, arekkán decór mazé aiyóre zulumor cíkare asroy loiyó de. Tuáñrar decót tuáñrattú aziya no háliya zaga foribó. Tobe zará moidanot tákiyóre, maçot tákiyóre, kaferor loi mukabela gorí nizor dec orzon goríbolla zan de, fonan de, únore mumen buli hoó. Ar zará moidanor mazé no za, mairore dhora, zuddóre dhora, únore munafek buli hoó. Tuáñra zehetu tuáñrar dec arai felaiyó, tuáñra tuáñrar decót ki munafek boniba, na tuáñra mumen boniba? Yíanor gean Allah tuáñrare diyé, tuáñrar faisala tuáñra loiba. Añárar decót aiccó, añárattú yían hoibor asé, yían tuáñrar rastro noó, dec noó, aziya noó, háliya tuáñrattú zaga foribó. Tuáñra eçe just froza asó de. Tó tuáñrar decór mazé tuáñra no golile ar zone tuáñrare théli golai no dibó. Tuáñrattú lak lak zubok ól asé. Tuáñra eke oforor loi munafeki no gorí, muhalefi no gorí, tuáñra tuáñra miliyóre moidanot zai zuddó gorí rokto di tuáñrar rastro tuáñra loi faribá. Éilla toufik Allah tuáñrare diyé, hoicca hoicca fuain ó diyé. Tó tuáñra eçe hoicca fuain di ekkán gorí thai furi faille, fen furi faille, thulki mari faille, íte tar decót zoin no dó no. Íte eçe thiañ foicá hámaiya decór mazé keéngorí ID card banaitó aiyé, be sinta. Bazi ól, zoto dhoilla ID card banaiyóre decót táko na keno, yían tuáñrar rastro no. Aziya noó, háliya ó dó de tuñí ói Bormaiya, Bormaiya. Maincé hoibó de. Nizor dec táile alada ekkán gourob, alada ekkán fikir, alada ekkán zikir, alada ekkán kúci. Yían orzon goríbolla nizor decót zona bazi. Eçe killa ín goror. Ar muhalefi no goró, añí uçe dekkí, onorar ziba tonzim ARSA buli hoór, Rohingya Salvation Army ARSA. Ítarar YouTube or mazé bibinno video deilam de ítara dawat der. Ó bazi ól, somosto Rohingya ól zoto dhoilla party ól asó, beggún aiyó, join óiyore, ek óiyore zuddó gorí. Nizor dec orzon gorí. Nizera nizor decót zaiboillai, Bangladecót aisot aisot hododin táikkum, nizor decót zaiboillai. Tuáñralla rasta kúla, doroza kúla, tuáñrare añára dawat dir, aizó goi. En hoi ítara guzorer. Maçor mazé, moidanor mazé ítara specifically zuddó goredde en dahá zar. Tuáñra ítaralla áte át milai, tuáñrar rastrot tuáñra zai zuddó gorí faro, jihad gorí faro, zogói na bazi. Ere kiya boi deikkó? Ek. Ar ói RSO, Rohingya Solidarity Organization, RSO hoódde. Ítara ó to tuáñrar dirgó dinor uggwá songothon. Ítara ó de ek ói giyé de no na. Añí dekí de ítara ó ek óiyore ítara ó tuktak zuddó gorer ebong ítara ó ARSA r loi ek ói giyé. Alhamdulillah. Tuáñra inore alhamdulillah hoó na. Aró tuáñrattú zoto dhoilla party asé, Allah dile tuáñrattú to group or party r obab nai. Ene group gointo gele 40 or uore táibo holla tuáñrattú. Eto dhoilla group in ki gore de? Ín áte át milaiyore zogói na bazi, zogói na, eçe zaiyóre haz gorógoi na. Arekkán dekkí de háliya 9 October falon goijjé diya. Ekkán YouTube or mazé, Facebook ot dekílam de. Eçe murar bútore ítara mons banaiyé. En cúndor gorí tíyaiyore hotá hoóde ekkán zaga háli goijjé. Yíanor mazé ítara uottú sáni diyore maikor mazé hotá hoór. En cúndor gorí boyan dedde dekílam. ARSA r bottomane fodán né ki hoódde íba. Íbar fuáñre ARSA r ditiyo né, ar uggwá hoódde Háled né ki hoiyé de íba yó boktobbo dedde dekkí, macállah. Accá, buzílam. Eçe boktobbor mazé ítara dedde ekkán zaga háli dehá zar. Ítara eçe hottú diya, eçe hottú ekkán zaga háli dehá zar. Ítarar bútore ezzone hoódde ki, ítarar zibá amir accíl, zibá Bangladecór ziyólot foijjé, íba nái de, íballa ekkán sommani háli zaga ítara banaiyé, ziyánor mazé ítara no tiya. Tóile dehá zar de ítara to amiroró mane, amiroró somman gore de yíanor proman yíanor mazé dehá giyé. Ze ítara ekkán zaga íballa háli raikké, tar mani íba añárar amire muhtámim aile eçe tíya hotá hoitó de yían hoiyóre. Toi tuáñrar bútore to somman ó asé, macállah. Eke ofororé somman goró, tuáñra tuáñrar amiroré somman goró. amiroré manon, yían asóle Robbul Alaminor dorbaror modde amir manon, Allaré manon soman. Amiror order manon, Allar order manon soman. En hoó, tabligot gele de íba tablig ola hoó, amiror order loiyóre haz goró. Amire ziyán hoó yían goró, en hoó de. Amiror hotá manile yíanor mazé Allar nobi kúci ói, Allar ó kúci ói. Tuáñrattú éilla asé to, alhamdulillah, yíano dekír. Ebabe ze cúndor ham bortomane soler, añárar Bangladecót deikkó né, DBC-t, RTV-t, Jomuna TV-t, fottek telibicónor modde tuáñrar ei ARSA, RSO, ítara ARSA zuddó gorér hoddé yían espost uçí aiyér yá. Címantor mazé añára nizera Bangladecór midiya ókkole zai zai vidiyo gorí diyé dekí de, 100 100 ehón Rohingyar fuainde zuddó gorér. Tui eçé tuáñrattú e guruf e guruf noó, tuáñra beggún Rohingya to. ARSA hoódde ítarao Rohingya, ARSU hoódde ítarao Rohingya, Islami Mahaz hoódde ítarao Rohingya, ARA hoódde ítarao Rohingya. Eçé guruf uggúa íte Rohingya noó, íte Switzerlandottu aiccé de éilla to noó. Tuáñra to beggún Rohingya. Ene alada alada hodún gurufor nam diyó de eri. Eçé bútore kamiyabi guruf zibáye zuddó gorér. Éilla íbar fisóne zai beggúne gorí bazi ól. Ehtelaf nogorí, ehtelaf nogorí ek ói, áte át milai nizor rastroolla zuddó goillé oboicói, oboicói tuáñra nizor hók faiba. Pitibir ikká soó na, pitibir zoto rastro sádin óiye, ene ene sádin óiye de éilla proman nái. Zará rokto diyé, zuddó goijjé, añárar Bangladec 1971 salor mazé házar házar maa boin rokto diyóre muktizuddó ókkole zuddó gorí, rokto félaiyóre dec yían orzon goijjé de yá. Tó tuáñra yíanottú cíkka loiyó de no né, tuáñra añáre dháke no né. Bangladecólla Arkan loiyóre ba bazai ano né, ekkiní sára ekkán naf no di, ende Gundum, ende Ali Hodom foijjonto ba fúan aya, añçi añçi farai farai de éilla zaga. Tuáñra deikkó de no né Bangladec keéngorí sádin óiye. Tó eéngorí sádin ó de eri, sádin hoó de maille ó de. Tuáñra decót zai tuáñra maro goi, tuáñra Bangladecór mazé táko, sóre suri barer, dhahati barer, bodmaci barer, yaba karbari barer. Kiyá dec nái de? Dec nái to adá fol óiye, ze ziyán fari yían gorér. Iín no gorí adá fol ikká noó, nizor dec faibolla zuddó goríbolla adá fol ó na. Allaré zuab di faribá. Moillé cóhid óiba, basilé gazi óiba. Abadul abador jonnot faiba. Toi háyat yián to beci dinor no bazi. 60-70 bosóror háyat. Boileó furai zaiboi, tíaileo furai zaiboi. Kintu háyat yiánoré dami háyat bano na. Yián zuddó jihadot mazé zogói, tuáñrar dec tuáñra loibolla. Eçe zodi zuddó jihad gorí moille, abadul abador jonnot to faiba. Sungu sungu eçe yaba karbari gorí ekkán gorí moror bazi. Eçe seder beder gorí moror. Ze cúndor deilam, ei tuáñrar ARSA hoódde ítara ze zuddó gorér, macállah. Zogói na eçe. Iya marogói na tuáñrao miliyóre. Añára Bangladecór midiya ókkol to hoóidde, tuáñra e decót zaigói féille añára kúci. Kiyá tuáñra hotodin maincór aisi aisi táiba, bazi ól. Etollá zuar hodin fottíbar no aiyé, zuar aiyé de, íba ma zuaroré dóri raforé, íba ba baçó zaibo. Toi eçe tuáñrattú Ustad Háled buli hoódde bortomane zibá añí ege za dekír vidiyor mazé. Tuáñrattú Ustad Háled hoódde íba ege za vidiyot dehá zar, macállah ze cúndor fait gorér, beggúnoré dawat der, hotá hoór, macállah, Allah taré háyat daraz gorouk, nizor decót ham goríbolla toufik dan gorouk. Aró zará zará eçe ham gorédde deér eçe to beggúnor nam no zani, uggúa eçe hoódde nam fúnni de hoóir. Ei uné ze ham gorér, iín goró na bazi, iín goillé deccán faiba, deccán faiba, macállah. Iín goró goi, eçe ehtelaf no goró, gurufe gurufe, ite itare gail, ite itare gail, ite itare gail, ite itare gail, iín kire bazi? Guruf kudum banaiyó WhatsApp-ot, tuáñra zon zon gail diyo, nauzubillah. Iín no gorí nizor dec faibolla ham goró, Allah kamiyab goríbo tuáñrare.